takuona anthu 4 or 5 ndi uthenga wina paderadera. I wish titakuona anthu uthenga wapaderadera anthu 4 or 5, anthu 4 or 5 is fine. Uthenga wapaderadera. Okay guys, uthenga wa simple kwambiri umene ndi nawo atakwana gaza anthu 4 kena kundilankhula uthengawo. Ndakuona amene muli palaini sindidziwa kuti ndi ndani, mutatumiza message olomoni ndikhoza kudziwa kuti ndinu ndani. Sam Mavita TV. Oh fine. Questa Malawi ndakuona bro. Fine, thanks bro. Questa Malawi. Oh, ase nyimbo yako ndizasewera day na ili. Questa Malawi, yeah, Questa Malawi. De nyimbo day na ndizasewera nyimbo yako when I go live. So okay, anthu 4 amene mafuna anthu 4 ambika. Okay guys, ndimafuna ndikuzeni ndi YouTube channel china chimene ndifuna ndizipanga zakhuza ndi za traveling. So ngati mmakonda malo, mmakonda ngati mafuna mutamadziwa malo osiyana-siyana, madera osiyana-siyana muno mu Africa, like Malawi, Zambia, Mozambique, maka Central Africa kai koyamba ndiyambe ndi Central Africa. Ndifuna ndiziyenda. So madera osiyana-siyana ndifuna ndipite maiko osiyana-siyana. So just wish me luck cause list ya maiko amene ndifuna nditapita paliso dziko la Malawi, paliso dziko la Mozambique. So you know the story. If you don't know, forget about it then. Yeah, so channel chimene chichi is Sam Mavita Adventure. Ngati simunachite subscribe guys, mupite mukachite subscribe. Ikamatha video ndi ponya link special imene mukhoza kugwira video. Ngati mukuona video imene sikuti ndi live, ngati siri live, then tangopita ni just pakona muona kumapeto kwa video imene pakhala link. Mungogunda link imene yoyo ikupitsana ku channel chimene chombiri mukachite subscribe. Sam Mavita TV ndimakhulupirira kuti kuwina ineyo inunso mwawina, kuwina inuyo inenso ndawina. So guys, mutaka kuti mwakachita subscribe chika chinthu cha pamwamba kwambiri, mutaka kuti mwachita subscribe chika chinthu cha pamwamba kwambiri. It's Sam Mavita TV, Sam Mavita TV, Sam Mavita YouTube channel, Sam Mavita Adventure YouTube channel, and this is Sam Mavita TV YouTube channel. I have a very big plan. Guys. Okay, kwa mene mafuna mutaka ndi YouTube channel rate ndizosavuta. Kwa mene mafuna okay nditembenuze phone sorry. Kwa mene mafuna mutaka ndi YouTube channel ndizosavuta kwambiri. I use this mic to record my voice and everything. I use this mic is UD something. It's Dixon. So ndimagwisa ntchito mic yawa. Ndikagwisana ntchito mic yawa ndi software imene ndi Adobe Audition 1.5 imene ndimagwisa ntchito to record voice. Then ndi software Premiere Pro imene ndimagwisana ntchito to do everything. Ndimagwisa ntchito app yo Vidimate ambiri maizawa Vidimate imene ndimagwisa ntchito kutenga ma video. Komanso ndi app imene machedwa kuti Image Hunter ndimagwisa ntchito kutenga zithunzi. So zithunzi zimene zimaona mu video zijamakakunda zidownload pa Image Hunter kapena ndazidownload direct pa Google pa computer or else ndimakhala kuti ndagwisana ntchito. So awapa ngati kwa amene mukuona ndi PC imene magwisana ntchito pogwirisa ntchito ma audios and iyi imene magwisana ntchito kuchita edit ma videos. Ndizo ndizosavuta mukhoza magwisa chipini ntchito phone. So kwa amene mafuna mutayamba YouTube channel mutakhala ndi YouTube channel ndi channel china chimene ndichichita dedicate. I'm still thinking about that. Ngati ndizikhala ndi nthawi popo. Sam Mavita Studios ndi this channel chinazo cha Sam Mavita Studios. So yeah, wish me luck guys, wish me luck. Thanks guys, bye.